Se trata pues de un proyecto de casi 1 millón de euros que va a venir a recuperar estas 3 estructuras que se encuentran sobre la A6105. Este es un proyecto más que se suma a los proyectos que hemos impulsado en 2020 dentro de un plan de choque para mejorar la conservación de determinados puntos kilométricos en la provincia de Jaén y que han afectado casi a 220 kilómetros. Luego las intervenciones solo en el plan de choque, que ha contado con un presupuesto de 4 millones de euros, nos ha hecho mejorar las condiciones, repito, de casi 200 kilómetros de las carreteras de competencia autonómica en la provincia de Jaén. Nunca se ha invertido más que en estos momentos en materia de carreteras en la provincia de Jaén. Estamos trabajando en los proyectos que forman parte de la ITI, 37 millones de euros.